Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr maq, ma mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gaq-ir lar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefteq daefkawv parlav-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durle nyani. Nawr-aq ngar ngamaf tserbaq ni shawr-aer gaq-eu. Nawr-aq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu, guiqlanq deuq guiqngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, muiq-eu jeq dawqcar car-eu jaceuq-a. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq dzawqdeuq-eu canlar yawq, muiq-eu jeq dawqcar car-awr nae jaceuq ghae ma. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gaq-ir lar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefteq daefkawv parlav-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durle nyani. Nawr-aq ngar ngamaf tserbaq ni shawr-aer gaq-eu. Nawr-aq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu, guiqlanq deuq guiqngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, mqtav ghaqkhaer-euq garkawv-anr Kalizaq deuq nuima taf-eu jeq mae. Nymq-mr tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma de. Tiqjeq-aq, Jarlif maeqlaf-eu lof-aer jan-eu tsaq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, mqtav ghaqkhaer deuq-aq, sheuqdanq jaq-eu maqbaw-a. Smr jeq tiqjeq-aq, mqtav ghaqkhaer gharduq Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr jaceuq-eu tsaq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer nae mqtav ghaqkhaer deuq-anr khaerdar taq-eu lof-aer, yaq yawnyir tiq ghaq-anr nae yawhuiq tiq ghaq-anr keuvni yawmuiq-aer hawpir luf-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, mqtav ghaqkhaer guiqlanq pyeuf-eu mae. Heu-euq lafkhoer oeq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, hawpir naeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, garma toeqmaeq naeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, ghaq baq ngae ghaq bif-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, dawqcaf dawqjawr mr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer deuq-aq, Miqyaer nae khaerdar taq-eu mirnae, gar teudeuq mrluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu lof-aer jan-eu tsaq mae. Arhu jan-eu lof-aer aqcawq jan-eu lof-aer maqngeur-eu, Miqyaer-euq dawq Jarlif maeqnaeq laf-eu lof-aer jan nar tsaq mae. Nymq-mr-euq tsawrhaq deuq-aq, Jarlif-anr maqanr-eu, maeqnaeq tsovnaeq-eu, maeqbanq-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu mae. Teumirnae, Jarlif-anr maqanr-eu maeqnaeq gar jan-eu maqtsaq-a. Nyiq jeq tiqjeq, mqtav ghaqkhaer-euq garkawv, mqtav ghaqkhaer deuq-aq, tsawrhaqzaq lof-aer sheuqdanq jaq-eu jeq maqbaw-a. Aqyawfmaf sheuqdanq jaq-eu jeq maqloq-a. Tsawrhaqzaq shir khawf naef maqpyeuf, mqtav ghaqkhaer khawf maqpyeuf nya-a. Aqdui tsawrhaqzaq deuq khawf shir-euq nar, sheuqdanq jaq-eu jeq maqjav-a. Mqtav ghaqkhaer deuq lof-aer sheuqdanq jaq-eu jeq maqpar baw-eu mae. Mqtav ghaqkhaer deuq maqbaw-eu lof-aer, tsawrhaqzaq deuq khawf shir-euq taf nar, sheuqdanq jaq-eu maqpar baw mae. Smr jeq tiqjeq, mqtav ghaqkhaer gharduq Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr jaceuq-eu tsaq mae laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae nga, mqtav ghaqkhaer deuq-aq, kakhof-eu jeqbir of-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq gar bimr-eu laer Miqyaer nae khaertaq-euq yawsanr deuq pyeuf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer nae khaertaq-euq lof-aer, mqtav ghaqkhaer deuq-aq, yaq yawnyir tiq ghaq-anr nae yawhuiq tiq ghaq-anr keuvni, tsawrmawq tsawrkhav, aqpiq aqbawr, aqda aqma, dawqtawvluf-anr yawmuiq-aer hawpir luf mae. Nawq-anr tiqjeqpaq tanqpuq le ngae maqaer, guvgav tiqjeq nav-anr yatanqpuq ngae maqaer, mqtav ghaqkhaer nawq-euq dawqpae jawr-awr hawpir luf mae. Daqyeqlar arlaq jaqshir kuv-anr nyaef anr ngae, mqtav ghaqkhaer oe-awr, arlaq jaqshir-euq khaqmae-anr nyaefcuf taq-awr, maqbi kawf saef ni bijeur ir-euq mae. Uqcif tiq mir urbya-awr, uqshawq paw gheudov naeq-eu mae. Daqyeqlar nya gar bymr gar aqyawf-euq cawq sanqpaq deuq myavnav-awr nyaef anr naeq-eu mae. Dawqtawv khoertav huiq-eu sanqpaq ghaq nuima paerlar-awr, Daqyeqlar-anr muir-eu deuq dawqtawvluf, miqshawr yaq dawqtawvluf nyaef anr jir-awr bi kawf saef dzaq jir-euq mae. Ardanq bae ngae, aqcawq-anr muir-euq yawqha-anr khoflar-awr, yawqha deuq yashir jir-eu uqtaf, yaqmiqzaq jircuq ni yashir gar keuv-euq mae. Nyiq ghaq tiq ghaq Heqlor mae. Beqtuvluv-anr pafkuv-anr nyaef anr-awr, nishawq sheuqdov-awr saef ma laer noeqtmq taq-euq uqcif saerghanr mqtav ghaqkhaer oe-awr, Beqtuvluv-anr sheuqdov naeq le-euq mae. Beqtuvluv-anr maqya saef-eu mirnae, lof-eu yaer deuq-anr saef-awr, sanqpaq aqyawf ghaq khawf ghawqmyanr maqghae-aer, yawdaef-aer jawrgar nae arboeq armawr nae kawf saef naeq-eu mae. Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Aqdui aqcawq-anr muir nar, aqcawq khawf nawq-anr muir-eu mae. Aqdui aqcawq-anr saef nar, aqcawq khawf nawq-anr saef taef-a laer aer-eu mae. Teumirnae, nawmaf yaq yawnyir heudeuq-eu lafkhoer tiq ghaq-anr-iq yaeqbawq saerlu-aer maqya ghaeni yanr-awq. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Aqyawfmaf-euq mqtav ghaqkhaer deuq mq khoertav jawr-awr, aqmyanluf ngaq Da-euq myavpyawq-anr khawluf mae laer Yeqsur aer-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq mqtav ghaqkhaer guiqlanq pyeuf-eu mae. Heu-euq lafkhoer aqdui-anr oeq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur daefle-euq gar uqduq tanqlar-euq yaqsiq tsawrganr anr-eu deuq yufkhav luf ngae, mqtav ghaqkhaer oe-awr, Heqlor jawr paw taq ghofler. Heqlor-aq, yaqnanq-anr uqduq tanqmawf-eu maqngeur-a. Saefmawf-eu mae laer aernaeq-eu mirnae, yawqkanr yawq nae yawqha-euq mirkhanq-anr ghof-ir-euq mae. Tsawrganr anr-eu deuq ghof-ir janr nar, Yorsaev yufgar khawf mqtav ghaqkhaer par oe-awr, Yorsaev-or, tur-awr aqnyaf maqyaq sheuq-awr, Irjirtuv mirkhanq-anr caev-ir-awq. Aqli-anr saef-eu laer povle luf mae laer aernaeq-eu mirnae, Yorsaev khawf yawnaf-aer ghae ngae nae Baeqlaeqhaeq meuq-anr nae dov-ir-awr, Irjirtuv mirkhanq-anr caevjawr-ir-euq mae. Ngar nawq-anr maqaer naeq le-euq khoerkeuvni, Irjirtuv mirkhanq-anr jawr tawq laer aernaeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, garma toeqmaeq-eu mae. Yorsaev paeqyaq khoergar jawr ngae, mqtav ghaqkhaer tiqpov par oe-awr, Yorsaev-anr aernaeq-eu, Yorsaev-or, nymq-mr nawq paeqyaq yawqha-euq mirkhanq-anr ghofjawr lar nya mae. Aqli-anr saef-eu laer povluf-eu deuq shirjir mae laer aernaeq le-euq mirnae, Yorsaev yawqha-euq mirkhanq-anr ghofjawr lar-euq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, ghaq baq ngae ghaq bif le-eu mae. Yeqsur Yawsanr Miqyaer nae bawrtsanq-anr sheuqghae-awr, 40 nan 40 mir tiqjeq maqdzaq maqdawr-aer jawr ngae, khawf maeqlar-euq mae. Teungae, naef Saqdaq Yeqsur jawrgar lar-awr murjur jurlar-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur naef Saqdaq-anr aqyawf jawrgar nae bidov-ir dzeur ghaq nar, mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr ghaq bi le-awr, bidzaq bidawr le-euq mae. Erliryav khawf tiqkawv mae. Aqkhav-euq yaer deuq aqyawf-anr saef-eu laer aer-eu yagaq ngae, aqyawf bawrtsanq bawrdanr paw tiqnan nan ga-aer can ghae lef-eu mirnae, ghaq juqlar-awr, Miqyaer-or, yawdaef maqpar daefmawf mir-a laer aer-aer, arbawr dawqpaeq-anr joe yuf-awr yufkhav luf ngae, mqtav ghaqkhaer kaqmur khawr-eu ircuf irpuq tiqsiq laer ciq-awr, Erliryav yuf-eu uqduq paw bijav-awr, Erliryav-or, tur-awr nae dzaq-awq laer kur ngae, Erliryav noeqlar-awr, doe doe-aer khawf ngae, kaqmur khawr-eu ircuf jav gar yamawr-awr dzaq ghaq ngae, aqyawf par yuf-awr ghaq anrlar-awr, maeqhu paw parle ghae lef-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, dawqcaf dawqjawr mr-eu mae. Yamiryaq tiqdeuq Yeqsur-euq lmqbymr-anr khawf-ir ngae, mqtav ghaqkhaer-anr tanqpuq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq aer-eu, Aqyawf heugar maqpar jawr mae. Ghofdaef lar dzeur mae. Aqyawf daef ngae nae nawmaf-anr heu tu joer ma laer aertaq-eu tu-anr irluf mae laer, yaqlanr deuq-anr aernaeq ler-awq laer, yaqmiqyaq khoerdeuq-anr janrnaeq-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 1 yawnyir 11-anr tiqpov hawsher. Mqtav ghaqkhaer yaqlanr deuq-anr dawqcaf dawqjawr mrle-euq mae. Yaqlanr deuq Yeqsur mq khoertav ghofdav ler luf gar khawf khawf-aer jawr ngae, nymq-mr nawmaf naeq-aer ghawq-ir-awr, mq-anr ciqkhof davlef-euq gar nawmaf mawrluf-eu lof-aer, aqkar tiqpov parya kale ngae, aqkar aqyawf ya kale gar parya mawr taef-a laer janrnaeq-eu mae. Aqdui mqtav ghaqkhaer-anr uqduq maqya tanq-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq gar mr-eu gar yamawr ngae, dzawgeuf-awr yawzeu baw-eu tsaq mae. Panmaeq-eu sanqbof lafkhoer hawngae, Yorhaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer-anr mawr ngae, uqduq tanq-eu laer laejae-euq mae. Aerkhawf, mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr aernaeq-eu, Ngaq-anr uqduq taqtanq. Ngar khawr-eu nawr-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu deuq pyeuf-eu ma. Miqyaer-anr tanq laer aernaeq-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq tiqpav na deuq aer-eu, Yawqha-euq mawrdo-anr taqnyir-awr, mqtav ghaqkhaer-anr uqduq yatanq mae laer aer-eu mae. Aqyawfmaf shiqshaq jir paw taef-aer sharnoeq nya-eu mirnae, aqyawfmaf mr-eu shar-eu deuq-aq, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Aerkhawf, aqyawfmaf nuima huiq-eu mae. Aqyawfmaf-aq, aqyawfmaf nae yawsanr lafkhoer yamawr-eu deuq-anr taef-aer ghoeluf mae. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq nae nawmaf-euq lafsawq-anr tiq ghaq-iq taqbi luvdov geuf-eu. Yanr-awq. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 20, yawhuiq 19 yawnyir 20 lafkhoer Yorhaq aer-eu, aqyawf nae yamawr-euq mqtav ghaqkhaer khoerghaq-anr uqduq tanq-eu laer, aqyawf-euq aqkuir dawqpae pawqtsuif pawqdmq dmq-eu ma. Aqyawf ngaq-anr aernaeq laf-eu, Tov-aer taqjanr. Nawq naeq-aer maqaer, Yeqsur Kali-euq garkawv sarkir kamq-eu nawq-euq aqyuif aqnyir deuq naeq-aer maqaer, ngar khawf tiqkawv lof-aer yaqkhav ma. Miqyaer-anr uqduq tanq-awq. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur Kali nae panmaeq naeq-eu yawtsaq yawdawr khoer-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr Miqyaer nae bi noeqdov-euq yawtsaq yawdawr khoer mae. Yorhaq aqyawf-anr awv byav-awr uqduq tanq-eu laer ghae ngae, mqtav ghaqkhaer khoerghaq aer-eu, Tov-aer taqghae. Ngar khawf nawr lof-aer Miqyaer-euq yaqkhav tiq ghaq pyeuf-eu nawq-euq cawq ma. Nawq-euq aqyuif aqnyir Kalizaq pyeuf-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq khawr-eu, sanqbof heu taf-eu lafkhoer khar boftaq-euq dawqdeuq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-euq cawq pyeuf-eu ma. Ngaq-anr taqtanq. Miqyaer-anr tanq laer aernaeq laf-eu mae. Aqyawf ngaq-anr heulof-aer aernaeq laf-eu mae. Sanqbof heu taf lafkhoer maeqhu paw pyeuflar-eu garkawv, Miqyaer gharduq ngaeqdan taq-euq dawqdeuq-anr aqcawq maqbi siqni taq lav yaf taq. Aqjeq mirnae aernar, garkawv heudeuq dawqtawvluf pyeuflar-eu aryamq paelar-euq mae. Yawjawf jeq mr-eu tsawrhaq deuq khawf, yawjawf jeq mr tawqluf-ur. Yawmuiq jeq mr-eu tsawrhaq deuq khawf, yawmuiq jeq mr tawqluf-ur. Muiq-eu shawr-eu tsawrhaq deuq khawf, muiq-eu shawr-eu jeq maeqhu paw khawf mr davlef ghaeluf-ur laer aer-eu mae. Heugar hawngae, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq Sanqpaq Yeqsur maqya Kali-euq nmrkaq keuvni keuqkeuq sheusheu-aer yajawr tawq mae. Yawmuiq deuq-aq, yawmuiq jeq mr, yawdoer yawhaiq yawjawf tsawrhaq khawf, yawjawf jeq yawhaiq jeq mrmr-aer yabi jawr tawq mae. Yeqsur yaqkale ngae keuvni jan-eu tsawrhaq taef-aer, yawtsaq yawdawr tsawrhaq taef-aer tiqjeq ghae-awr nae-iq maqpyeuf jir lar nya-a. Aqjeq mirnae aernar, naef Saqdaq muir-eu shuir-eu yawkhav, lavluq lavsaer-eu yawbyawq yawmov hawr-eu, maeqjui bijui le-eu, myav binav-eu jeq mr-eu ghaq yawkhav mae. Teumirnae, mq khawr-eu mir kharjav khoerkeuvni, nanrma bala kharcaeq-eu khoerkeuvni, jan-eu tsawrhaq, muiq-eu tsawrhaq maqpyeuf lar jir nya-a. Teumirnae, Jarlif lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu, jan-eu tsawrhaq jan jan-aer yawmuiq jeq mrmr-aer dawqtawq, yawdoer yawjawf jeq yawhaiq jeq mr-eu tsawrhaq khawf, yawqha-euq nuikhanr tiqshir mrmr-aer bidaef tawq bijawr tawq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aer-eu, Ngar yaqkale ngae, tsawrhaq yawqghaq navluf nae yawqha nae kharmr kharshar-euq gar haw-awr darnaeq-eu laer yaqkale ma. Yawmuiq mr-euq tsawrhaq deuq-anr-aq, muiq-eu lafsawq bifnaeq ma. Yawdoer jeq yawhaiq jeq mr-euq tsawrhaq deuq-anr-aq, aqyawfmaf nae mr-euq doer-eu lof-aer doer-eu jeq bif-awr, siqbur lanma-anr ya ir taef-a. Teumirnae, jan-eu tsawrhaq deuq-or, yanyan-aer dawqtawq-awq. Yawqha-anr maqya nyawqlarni yanyan-aer jawrtawq-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae. Tsawrhaq teudeuq-aq, saflar-anr bidaef lar-eu arsiq arbawr daef-eu gar larni maqaer, meuq-eu lanrlar ghof-anr uvlarni maqaer, aqkawq-aq ya-euq mae. Tsawrhaq teudeuq-aq, jan-eu tsawrhaq deuq mae. Meuq meuq dzer aqkuiq lof-aer ghae-eu tsawrhaq, naef-anr lawr-eu shaer-eu tsawrhaq, khaqmiq sheu-eu tsawrhaq, aqcawq-anr lavsaef-eu tsawrhaq, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq, jaqmyawf taef-aer myawfmyawf-aer myawfjaq shuirjaq-eu tsawrhaq, dawqtawvluf meuq meuq dzer jawrluf mae. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, Kalizaq armur lafkhoer garkawv heudeuq nawmaf-anr bi aer gaq-eu laer, ngar ngaq-euq mqtav ghaqkhaer-anr khaerghae lef-eu ma. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, Daqbir-euq zaq ma. Aqguir sawqga sawqmuir pyeuf-eu ma. Yawsanr Miqyaer khawr-eu danqjaq ir-eu laer ghae-eu zaqmiq khoerghaq lar-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, danqjaq-ir-eu yaqmiqzaq teughaq aqdui Kalizaq deuq pyeuf-eu mae. Jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf danqjaq-ir-eu laer ghae-eu yaqmiqzaq tiq ghaq lof-aer dur-eu mae. Kali yaf kale ngae jan-eu tsawrhaq deuq-aq, mqtav mirkhanq-anr Kali naeq-aer yajoer ler ngae oermr bar-eu lof-aer dur-eu mae. Teumirnae, maqjan ni jawr-eu tsawrhaq deuq khawf, yagaq ngae noeqpov noeqpar lar-awr nae Yeqsur-anr janlar-awq. Daef-eu saflar nuisar of-eu mqtav mirkhanq-anr jawrlar-awq. Arpoeq maqsar ni yawf ngaef-aer bijawr ma lar-awq laer, Kali aqdui-anr kurluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur laf-eu deuq noeqtaq ma laq? Miqyaer mqtav ghaqkhaer deuq aqjeq-eu gharduq baetaq-awr bijawr-euq nga. Kakhof-eu jeqbir ya-eu deuq-euq gharduq gar bimr-eu laer baetaq-euq mae. Teu uqtaf, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bisiq mawf-eu jeq dawqtsaf dawqjawr bimr-eu laer mqtav ghaqkhaer deuq baetaq-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 16, yawhuiq 22 yawnyir 16 lafkhoer hawsher, Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq dawq dawqtsaf dawqjawr bimr-eu laer, ngar ngaq-euq mqtav ghaqkhaer-anr khaertaq-euq ma laer aer-eu mae. Teubaqda nae jan-eu tsawrhaq deuq-anr yawqnan navluf khawteq khawpir luf mae. Jarlif lafkhoer hawngae, Yaqkov bawrtsanq bawrdanr-anr yufkhav luf ngae, yufma maqmawr-euq mq-anr nae mirtsaq khoertav-anr dawq jmr jmrma cofdawq taq-awr, mqtav ghaqkhaer deuq cawqtoeq cawqdav-aer cancan-aer yagar gar tawfluf gar yamawr-euq mae. Teumirnae jan-eu tsawrhaq deuq khoertav mqtav ghaqkhaer-aq, aqmyanluf haw-awr cawba luf bosav luf nga laer siqlar-awr mawrlar-euq mae. Aerkhawf, maqjan nar, maqjan-eu tsawrhaq deuq-euq khoertav mqtav ghaqkhaer yawhaiq deuq hawluf mae. Mqtav ghaqkhaer yawhaiq khoerdeuq-aq, naef deuq mae. Naef deuq pyeuf-eu mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jirshaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Uqlawr daefzir ya-eu garkawv, sharnoeq khof hawngae tiqjawr, daef-eu saflar-euq gharduq, canle-eu garma heukanr-a. Arsaq saqler ngae tiqnan, shaqzanq daq-eu jawrduq-anr, ngar can ghae nya laer, maqsiq duq-aer ngar can-eu nga. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. kanya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq. Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma. Ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav. Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae, mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma. Ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav. Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae.